sian roha daging pe. On sambing ma ale Tuhan, las ni roha ni punguan na jujung goarmi, na jujung goarmi. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhan i. Amin. Syalom, amang inang, selamat hari Minggu. Salam parhorasan, tetap sehat, semangat selalu, dan mari kita mendengarkan firman Tuhan, Lukas 6 ayat 27 sahat tu 37. Alai hudok ma tu hamuna na manangi, haholongi hamu ma musumuna, na denggan ma bahen hamu tu na mangkosomi hamu. Pasupasu hamu ma angka na mamurai hamu, tangiangkon hamu ma angka na mangasupi hamu. Anggo dipastap hurummi, tarehon nang na sambariba i. Jala anggo dibuat ulosmu, unang ma jua nang bajubajum. Nasa na mangido tu ho lehon. Jala unang tunggu halak naung mambuat ugasanmi. Ia i na pinangidomuna naeng bahenon ni halak tu hamu, i ma bahen hamu tu nasida. Ai molo dihaholongi hamu na marholong ni roha di hamu, parulian dia ma i di hamu? Ai nang angka parjahat dihaholongi do na marholong ni roha di nasida. Jala anggo dibahen hamu na denggan tu angka sibahen na denggan tu hamu, parulian dia ma i di hamu? Nang angka parjahat i songon i do pambahenna. Jala molo mangkirim hamu mambuat sa muse laho pasali dongan, parulian dia ma i di hamu? Ai dipasali parjahat do donganna parjahat, asa dijalo muse hepengna. On ma tahe, haholongi hamu ma musumuna, bahen hamu ma na denggan jala pasali hamu ma di na so hirim rohamuna dibalosna. Balga ma upamuna, gabe angka anak ni na sun timbul i ma hamu. Ai basa do Ibana di na tois marroha jala di na jahat. Gabe parasi roha ma hamu, songon Amamuna parasi roha i. Unang ma hamu manguhumuhumi, gabe ndang uhumanna hamu. Unang hamu manorui, gabe ndang toruanna hamu. Palua hamu, gabe paluaonna hamu. Demikian firman Tuhan. Luar biasa, Bapak Ibu Saudara-saudara, di Minggu Sexagesima hari ini kita disapa oleh firman Tuhan, merupakan ajaran yang begitu ekstrim, ya, radikal dan sangat-sangat, ya, boha ma dohonon ate, luar biasa maningon ate, angka amang inang da. Ya. Kenapa? Ini merupakan ajaran jamita ni Tuhanta Jesus Kristus, ya, di na torop. Ya. Dan dia mengucapkan kata-kata ajaran yang begitu luar biasa hari ini. Molo na denggan binahen tu angka na mambahen na denggan, parulian dia ma i tutu di hita? Nang angka parjahat songon i do tong dibahen. Apa bedanya? Kalau begitu, apa bedanya kita dengan orang yang jahat? Apa bedanya kita dengan orang yang belum mengenal Kristus? Nah, yang pertama, Bapak Ibu Saudara-saudara, mari berubah dan jadilah pembeda. Berbedalah dengan yang lain. Karena apa? Karena Tuhan Yesus Kristus. Firman Tuhan hari ini mengingatkan kita, mengingatkan saya dan amang inang, saudara-saudara semua. Yang pertama, ajaran kasih. Ya. On do surung-surung ni hita halak Kristen na mananda Jesus Kristus jala na porsea di Jesus Kristus. Holong. Kasih tidak mengenal upah. Kasih tidak mengenal balasan. Ya. Kasih tidak mengenal na paboa-boahon, paburnang-burnang, dan lain sebagainya. Memang, kalau dipikir-pikir secara logika kita manusia ini sungguh-sungguh sangat luar biasa. Sehingga na so tarulahon ate angka amang inang. Alai pos roha, angka amanami, inanami na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, jika seorang berbuat jahat kepadamu, ampunilah. Ya. Pun jika engkau bukan yang berbuat salah, ya, tidak salah untuk meminta maaf duluan. Dan jika maafmu tidak diterima, bukan berarti kita harus membencinya, tetapi maafkanlah selalu dan doakanlah dia. Jika seorang berbuat jahat, jika seorang menyakiti perasaanmu, menyinggung perasaanmu, membencimu, jangan membenci balik, dan lain sebagainya. Taulahon ma holong ni roha i di ngolunta siganup ari, angka amang inang. Saya selalu katakan, mari belajar dan selalu belajar untuk mengerti dan memahami apa itu arti kasih. Holong na so halompoan, nang mangalehon hosana humongkop donganna. Demikian Yohanes berkata dalam buku Yohanes. Doakanlah musuh-musuhmu. Maka jangan lupa laho manangiangkon, mendoakan orang-orang yang membencimu itu, yang membuatmu sedih dan lain sebagainya. Nah, itu yang pertama, Bapak Ibu Saudara-saudara. Ndang pola porlu be ganjang dohonon ate angka amang. Unang balos na jat dohot na jat. Yang kedua, Bapak Ibu Saudara-saudara, jangan engkau menghakimi. Ya. Jangan engkau menghakimi. Unang hamu manguhum-uhumi. Di kehidupan kita sehari-hari, di zaman kita saat ini, seringkali kita menjadi hakim bagi sesama, menjadi jaksa bagi sesama. Ya, seringkali kita manguhum-uhumi, ya, manorui, mamburai, palealeahon. Seakan-akan kita tidak pernah salah, seakan-akan kita tidak pernah berbuat salah, seakan-akan kita sudah benar. Begitu gampangnya kita menjadi pengadil, hakim bagi sesama kita. Dan terkadang tanpa kita tahu letak suatu masalah, kita sudah mampu menghakimi, menguhumi, dan lain sebagainya. Firman Tuhan hari ini mengingatkan kita. Sian pinando dongan, amang inang, molo so binoto dope tangkas dongan hasalaanna. Yesus mengajarkan kita jangan menjadi hakim, karena ada hakim yang adil. Soal hukuman, penghakiman, itu urusan Tuhan. Tugas kita adalah, poin yang pertama tadi, mengasihi dia. Ya. Jikalaupun saudaramu salah, kasihi dia. Jikalaupun saudaramu berbuat jahat, doakan dan kasihi dia. Itu yang kedua. Dan yang ketiga, sejalan dengan poin yang kedua tadi, unang hamu mamurai, manorui. Nah, di angka amang inang. Yakobus berkata, dari satu mulut tidak mungkin keluar berkat dan kutuk. Ndang hea masa songon ninna si Jakobus do. Maka mulut kita ini, ya, mari kita gunakan untuk mengucapkan hal-hal yang luar biasa, berkat dan motivasi kata-kata kasih yang daripada Tuhan kita, Yesus Kristus. Yang terakhir, Bapak Ibu Saudara-saudara, yang hendak kita hidupi dari firman ini, hal memberi. Mari menjadi penolong bagi sesamamu. Mari saling membantu, saling menolong, gotong royong dalam memikul suatu pergumulan, baik itu melalui doa, baik itu melalui pemberian. Angka amang inang da, ya, lehon hamu ma. Ya. Ampunilah, maka engkau akan diampuni, ya. Mari kita mau memberi dan berusaha untuk menjadi pemberi dalam kehidupan kita. Karena besar upah yang akan kita terima. Karena kita melakukannya karena Yesus Kristus. Kita bersyukur kepada Tuhan, Bapak Ibu Saudara-saudara, di hari Minggu ini kita disapa, diingatkan, dipaingot, dipasingot, dipincak hita, dipodai hita. Asa mangkangoluhon hata ni Tuhanta na marsaringar tu hita di bagasan sadari on. Haholongi donganmi, ya. Unang uhumi, gabe siparholong ma ho, na burju mangurupi angka na patut siurupan. Tuhan Yesus memberkatimu, Bapak Ibu Saudara-saudara. Jangan lupa untuk berdoa syafaat, mendoakan orang-orang yang membutuhkan topangan doa, yang sakit, yang sedang berkesusahan, dan lain sebagainya. Tuhan memberkati. Mari kita menyanyikan Buku Ende nomor 121 ayat 5. Sai pauli huriamu, asa lomo ni rohamu, jumpang ho di ruasmi, angka na serep marroha, na margigi mida dosa, ho ditiru sude, ho ditiru sude. Diparbadiai Debata sipardame i ma hamu gabe sun denggan jala diramoti roha nang pingkiranmuna, ias so hasurahan, sahat ro di haroro ni Tuhanta Jesus Kristus Sipalua i. Amen.